Aidi ang nog no phunungnai tinigo ani jai thalik thai tongmani belai khe naithok jai thalik norok ke bo nangkhakai saimano anaro jai thalik chara rok tongo no joton thalik bagan noro thalik rok tongo yango obo hwnkhe antra sorok obo hwnkhe nok siniwi mana baksa noni yango thalik tongo aidi obo khe ani boroi nog nukha ani boroi no yango thaisok rok tongo naising naidi o jagao ani thaisok rok kaijak o jaga hwnkhe norok nukha komla sikontia no bwthai thai tongkha naisik naidi bwthai rok thaijak oro langka bwthai tongo.